On était le jour de mon anniversaire, mes 13 ans. Comme j'avais toujours aimé nager, nous étions allés à la piscine ce jour-là. Il y avait mes parents, ma bande de copains et surtout de l'amusement. Quand on s'amuse, le temps passe trop vite, si bien que le jour déclinait à vue d'œil et recouvrait le remous d'un léger voile. Je n'avais pas encore savouré ce temps qu'arrivait l'heure de partir. Mais je n'en avais pas décidé ainsi. Me précipitant une dernière fois à l'eau, je regardais mon père hurler après moi depuis le bord. Il était mi-figue, mi-raisin, plutôt amusé de me voir lui désobéir d'ailleurs. Après tout, c'était mon anniversaire et je ne faisais rien de mal. Non. Au bout du bassin, il y avait un toboggan, atypique, creusé dans le mur des 50 mètres. En arrivant à sa hauteur, on pouvait voir la drôle de boucle sur son côté, qui revenait sur le flanc 30 mètres plus loin. Un rêve de gamin. Je nageais donc vers lui, avec la seule idée en tête de me la mettre à l'envers. Bien sûr, je connaissais par cœur ce toboggan, mais ça ne m'empêchait pas de jubiler. Au contraire, car je savais très bien à quoi m'attendre, et j'aimais ça. Je n'écoutais déjà plus ma mère qui criait pour que je sorte de l'eau. C'était un peu exagéré de se mouiller la chemise pour me mettre une trempe. Non, il n'y avait plus que la musique dans mon petit cœur qui battait la joie sur le tambour des profondeurs, et c'était tout. Mais c'était déjà beaucoup, non ? L'eau s'imprégnait des rides de mon passage. C'était vraiment quelque chose. Je sentais naître la nature autour de moi dans toutes ses ondes. Se concentrer sur la matière, l'air, le vent, l'eau. Faire mienne les forces du monde, dans mes rêves. Mais comme si je pouvais façonner à son image le Dieu qui nous a lui-même créés. Le toboggan n'était plus loin, presque à portée de main. Et, dans quelques instants, j'allais le traverser. J'allais plus vite à sa rencontre. À mesure de mes accélérations, le temps filait, goutte à goutte, avec le battement de mes bras. Pour ma dernière virée, j'allais sortir le grand jeu. Toute cette énergie, pliée à la vigueur de mon corps, me propulsait bien plus loin encore. À chaque fois que je remontais la tête pour inspirer, j'apercevais un petit téléviseur gris allumé derrière la grille du stand où dormait le maître nageur, les pieds posés sur son bureau. Les images qui en sortaient étaient tout aussi lointaines que le son, mais se formaient tant bien l'une que l'autre en moi. C'était un concert de rock, évidemment du rock. Dans un spectacle de rock, il n'y a que l'énergie. Il n'y a pas d'autre équivalent. Le rock, c'est comme une bête primitive qui vient puiser au fond de l'âme la rythmique que les dieux y ont laissée. C'est primaire, et la primalité, c'est ce qui fait vivre et rêver. Et ça chantait sur l'écran, ça chantait des paroles magiques, sur un air à 4 temps. Ça chantait que, dans peu de temps, l'hier et le demain s'uniraient à notre monde pour disparaître, que le ciel et les montagnes, qui sont les sommets du monde, deviendraient du sable à leurs pieds, qu'à chaque seconde qui fait notre vie, le temps se rapproche de l'éternité, que devenir poussière n'est rien dans un monde de vanité, qu'il faut joindre la danse. Je crois bien que ce soir, dans les ruines, c'est toi que je verrai danser. Et Buck Dharma continuait de chanter. J'avais pris l'habitude de voir tes larmes descendre le long de tes joues. Il ne me reste que ton rire évanoui. Sur terre, tout se ressemble et plus rien n'est sacré. Tu n'as plus de place ici. Il n'y avait pas de crime dans les nuits que l'on passait ensemble. Ce n'est pas grave. Nous devenons poussière. Nous suivons la danse. Ce soir, je te verrai danser parmi les vestiges des hommes. Allons, allons nous amuser parmi les rondes bosses qui dorment dans les ruines silencieuses d'un château. Combien même nos os commenceraient à pourrir sous nos chairs, nous aurions le temps d'y créer un labyrinthe pour nous cacher ensemble. Ce soir, je t'y verrai danser. Et, aussi vite que je l'avais imaginé, le concert de Blue Oyster Cult disparaissait de l'écran. Ainsi, continuant à crawler, je détournais la tête du poste. Plus qu'un seul mètre, et je retournerais à la maison, de la plus drôle des manières. Plus qu'un mètre et... Mais tu t'en doutes, je ne parcourrais pas ce 1 mètre-là. Je ne saurais expliquer comment, mais la vie réserve parfois des mystères. Il y a peut-être une logique à l'œuvre derrière tout ça. Ou le hasard. Peut-être ni l'un ni l'autre. Du déterminisme, tout simplement. Et peut-être m'étais-je vraiment retrouvé plongé dans une sorte d'eau noire, dans un néant magnifique,
qui s'étalait comme un velours brillant sur les épaules nues de Poséidon, le tout sans aucune raison. Je crois que le plus évident, pour répondre à ma question, c'est que la vie n'existe pas. Pas tout à fait. Pas comme nous pourrions l'entendre. Je tombais, petit à petit, happé au fond de l'abîme. En bas, il y avait cette sorte de vague, ce monstre aux tentacules géantes, comme un serpent déchirant. C'était une horreur, conditionnelle, qui coulerait autour de moi son échine, si je n'arrivais pas à l'esquiver. Et je ne réussis pas à l'esquiver. M'attrapant, la créature enterra ses yeux dans les miens pour me mettre au supplice. En ce faisant, elle caressait ma peau trempée du bout de sa langue. Quel goût avait-elle? Incapable de me débattre, je cessais de bouger, tétanisé. J'étais sous l'eau. Je ne pourrais donc plus respirer d'ici peu de temps, mais c'était comme boire du miel empoisonné. La mort proche me procurait une jouissance absolue. C'était malade, et pourtant, le sentiment me dépassait. Proche de la fin, alors que la créature venait de me lâcher, visiblement ennuyée, tout en bas, j'entendis une petite musique qui arrivait en écho, siroter à mes oreilles. Ce n'était pas une mélodie enfantine, ce n'était pas simple non plus. C'était une litanie merveilleuse qui englobait mes sens. Il y avait toute une forme de complexité dans cette musique, mais le rendu était pur et presque naturel. Pas comme dans une symphonie où tout est pompeux et vomi à tue-tête. Et d'ailleurs, le refrain revenait sans cesse à mes oreilles. Il me semblait le connaître. It doesn't matter if we turn to dust. Turn and turn and turn we must. I guess I see you dancing in the ruins tonight. Dancing in the ruins. I guess I see you dancing in the ruins tonight. L'extase physique me contraignait à la mort. C'était trop délicieux. Incapable de survivre à mes sens, mais tout à fait conscient du malheur qui m'attendait, je me fichais à présent de finir en un tas de cendres par terre. Dans ce contexte, les poumons rougeoyants, je n'eus d'autre choix que d'inspirer. Où suis-je? Je ne voyais rien, les yeux pourtant grands ouverts. C'était normal, il n'y avait rien à voir. Non, il n'y avait plus rien à voir. Je ne m'étais toujours pas échappé des abysses. Une nouvelle lutte venait de s'engager. Respirer ne me délivrait pas, au contraire, je tombais encore plus bas dans l'abîme. C'est une bataille vaine dans le vide que de vouloir s'en tenir aux règles de la matière. J'avais beau vouloir nager, le vide me consumait déjà de l'intérieur. Le vide s'insinuait, je le sentais, assez lentement pour m'envahir et que je le vive. De l'horreur, très vite, je ne sentis plus rien et m'endormais. J'avais perdu. Une voix résonnait. Je n'étais qu'un ours en peluche. Je m'éveillai. C'était un lieu des plus atypiques, circulaire, large et encore plus haut, muni d'une paroi en son centre qui pivotait comme le rayon d'un vélo, masquant à chaque allée le verso de la pièce. J'étais sanglé sur ce manège, pris au piège de cette lente boucle, perdu dans ce que je sais maintenant être la loge de Chronos.